Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudara sekalian nyang na di nanggroe Malaya dan saudara-saudara lôn bansigom Aceh, lôn tuan Iskandar Usman Al-Farlaki, anggota DPR Aceh. Pada keuseumpatan nyang mulia nyoe, peureulée lôn luruskan terkait dengan video nyang beredar di sosial media, nyang mana video nyan ka jiteunak lôn tuan khieng, ka jikheun beurangkapeue keupada, teumasok keupada ureuëng syik lôn tuan, deungon kata-kata nyang hana teupuji, maka kana meunyangkot deungon harkat dan martabat seucara pribadi dan keuluwarga, lôn tuan peureulée menyampaikan terkait dengan hal nyan, karena lôn tuan juga hana muphom peue maksud padit-padit droe rakan-rakan geutanyoe nyang na lam video, nyang posisi beurada di Malaysia, nyang mungken nyan hanya padit-padit droe sagai oknum-oknum teuteuntu nyang ka geukheun tanpa geupahami, tanpa geupeulajari. Nyang na lôn deungoe dalam video nyan soal jak cok peumulangan ureuëng tanyoe di Malaysia. Maka peureulée lôn sampaikan, seulaku anggota DPR Aceh, lôn salah sidroe nyang musu, nyang beujuang, nyang meuadvokasi agar syedara-syedara geutanyoe di teungoh kondisi pandemi COVID-19 atau Corona, agar ditém puwoe oleh peumeurintah Aceh, dijeumput oleh peumeurintah Aceh. Maka pada tanggal 5 Mei 2020, dalam sidang rapat Badan Anggaran dengan tim anggaran peumeurintah Aceh, lôn sampaikan peukara naseb masyarakat Aceh nyang na di Malaysia, beuranjak dari keuprihatinan nyang meudalam atas nama keumanusiaan, apalagi seubagian na rakan-rakan, syedara-syedara tanyoe ideh nyang geu-inbox, geukomunikasi agar geuyue musu seuhingga teukeutôk até peumeurintah untuk jak cok, untuk dibantu. Walaupun seucara pribadi ala kada keumudahan na juga tabantu rakan-rakan syedara nyang membutuhkan hideh dari segi keubutuhan untuk baik geumeubuka maupun untuk pajoh sahu. Kareuna meunyangkot deungon nyan, lheueh rapat Badan Anggaran, watée nyan tayue deusak PLT Gubernur seulaku ulée peumeurintah Aceh agar geupuwoe ureuëng tanyoe nyang na di Malaysia. Maka lôn peugét surat seucara resmi siôn keupada PLT Gubernur Aceh peurihal untuk geupuwoe, geutindaklanjuti mahasiswa Aceh nyang na di Malaysia, ureuëng Aceh nyang na di Malaysia, nyang tém woe. Nyang hana tém woe hana masalah, nyang tém woe. Seubab kamoe DPR ka meunyeutujui agar anggaran BTT dan anggaran APBN nyang dikoh untuk peunanggulangan COVID-19 jeuet geugunakan untuk akomodasi puwoe ureuëng geutanyoe ideh, baik meulalui laôt, meulalui udara. Sehingga watée troh keunoe jeuet geujeumput atawa geuba bak saboh teumpat untuk proses karantina. Keuwenangan nyang na bak ulôn tuan seulaku anggota DPR Aceh na lhée boh. Peurtama adalah peungawasan, keudua adalah peunganggaran, keulhée adalah legislasi, pembentukan kanun atau undang-undang. Maka nyang lôn musu nyoe, nyang lôn jalankan nyoe, keuwenangan nyang peurtama, yaitu peungawasan. Anggota dewan beurhak untuk musu, untuk awasi, tapi hana hak untuk eksekusi, rakan meutuwah beuneuteupeu. Nyang hak untuk eksekusi, baik nyan program, baik nyan anggaran, na kheueh peumeurintah seulaku eksekutif. Dalam hal nyoe na kheueh gubernur bersama dengan jajaran-jajaran gubernur. Kamoe hanya beurhak beurtugas meulaksanakan sesuai fungsi keuwenangan nyang diatur undang-undang. Talakée, baik meulalui surat, meulalui haba bak media, melalui haba bak surat kabar, melalui haba bak media sosial dan lain sebagainya jih dalam rapat-rapat resmi dengan pemerintah. Baroe sigohlom video neukirém nyang neukheun keu lôn tuan, neuteunak lôn tuan. Lôn bela lom ureuëng droeneuh, lôn musu lom keu ureuëng droeneuh dalam rapat dengar pendapat antara Komisi 5 DPR Aceh dengan Dinas Sosial Aceh. Neudeungoe video, eunteuk jeuet lôn kirém video. Na video, lôn yue puwoe lom ureuëng droeneuh, lagée dilakukan oleh pemerintah Asahan, lagée dilakukan oleh pemerintah Tanjung Balai, Sumatera Utara. Lôn lakée lom agar mahasiswa nyang na idéh beuipuwoe, beuijok péng nyang ka ijanji pemerintah dari dalam nanggroe mahasiswa 1 juta sampai deungon 1,5 juta. Lôn peugah lom soal seumbako nyang ka dimeujanji oleh pemerintah Aceh dikirém lewat KBRI agar hana diteurimong oleh rakan-rakan syedara-syedara tanyoe nyang na di Malaysia. Video nyan baroe dan rapat nyan baroe syedara-syedara lôn. Tapi peue nyang lôn peubuet uroe nyoe kiban neumeunalah oleh seugelintir oknum nyang na dalam video nyan. Neukheun keu lôn dalam buleuen puasa nyang peunoh rahmat dan maghfirah nyoe. Neuteunak ureuëng syiek lôn. Hana masalah rakan meutuwah. Gét lôn peubuet brok neumeunalah. Hana peue-peue bagi lôn. Teurimong geunaséh ateueh balasan seubagian seugelintir oknum nyang na dalam video nyan ka neukheun keu lôn dalam buleuen puasa nyoe. Seumoga Allah geurahmati ateueh ureuëng droe banmandum, geupeusukses ureuëng droe banmandum. Tapi neuingat, keubeunaran teutab beutôi. Bék na intrik-intrik neujak peubrok, bék neueu seucara subjektif, neukalon beuobjektif. Rapat tamusu, surat tapeugét. Keuwenangan untuk puwoe warga neugara nyang na di luwa nanggroe memang Kementerian Luar Negeri Pusat. Teutapi tadeusak pemerintah Aceh berkoordinasi dengan Kemlu, dengan pemerintah pusat, agar jeuet dilakukan langkah evakuasi masyarakat nyang teutuju seb secara administratif keutatanegaraan untuk dipuwoe troh keunoe u nanggroe meusapat dengan keluarga dalam teungoh kondisi nyang pandemi nyoe. Oh noe keuh mantong nyang jeuet lôn sampaikan dalam video nyang singkat nyoe. Teurimong geunaséh sigoe teuk. Meunyoe han jeuet lé kamoe musu, meunyoe han jeuet lé kamoe bela ureuëng droeneuh, hana peue-peue. Insya Allah hana tamusu lé, hana tabela lé. Meunyoe kira-kira tamusu, tabela ureuëng droeneuh tapi beungéh dan brok meudalah kamoe, nyoe ka jeuet lôn tuan iem, hana lôn peugah haba lé, hana lôn musu lé, hana lôn lakée lé bak peumeurintah agar dibantu ureuëng droeneuh. Teutapi nyan mungken meunyoe peumahaman lôn na seubagian oknum-oknum teuteuntu saja, seugelintir saja nyang teungoh emosi, nyang teungoh hana meuoh-saoh ulée dan pikeran. Mungken surat nyang nyoe neubaca beuhabéh rakan meutuwah. Video nyang na meunyoe beukeumbang neudeungoe beuhabéh rakan meutuwah. Bék neubaca bak judul. Surat neubaca dari ulée sampai keunoe u miyueb bak gaki. Video neubuka dari peumbuka sampai dengan wassalamualaikum. Hai syedara-syedara lôn rakan meutuwah, sibagai bansa Aceh, bansa nyang teuleubeh, hana mungken sabe keudroe-droe neuh saléng tateumeunak, saléng tameuseub, apalagi dalam buleuen dan thon nyang cukup gét nyoe. Oh noe keuh mantong dari lôn tuan, teurimong geunaséh sigoe teuk keupada seuluruh bansa lôn, baik nyang na di luwa maupun dalam nanggroe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.